Dagitoy a pagsasao itin na ibagbaga idi. Ya po kay Sus, digiti adalan na idi. Tado digiti adalan na idi nga handa asinurot ipagayatan na no dikit na pandalaan dagiti pagayatan da abanag. Isu kayo tayo sukimaten digitoy akay papalan na. Tadigitoy na pudno ngadda anay surat ti linaon iti Biblia. Digitoy ngayon na ibagbaga amabasa iti Juan 6 iti 66. Nanipod idin ado dagiti adalan na nagsanod da ket saandan a nakikuyugan kenkwana kiniya po nga Hesus Kristo. Ta napandalaeng digiti inararamid da anay lubungan. Ngem daytoy ti na ibagbaga idi nganyad adal kadagitoy asasao. Dagiti pangpangarig wenno nen spirituan apalawag ngagturong iti Dios. Ta isuda idi mahilig da digiti banbanag nga inaramid dalaeng aribolto nga kunkunada. Ngem siyak maysa nga Katoliko. Dayta pagsasao, dayta nga pagdaydayawan, han nga rumbeng nga pagdayawan dayta. No diket iti palagdayaw tayo, iso iti napateg ngagturong iti Dios. Tay iti maysa nga rod nga Dios, maysa nga Espiritu. So dayta ti handangan awatan idi dagiti dadduma nga nailanad kadagiti sorsorat. Tadigiti apamaneknek amabasa iti Juan gis iti 6. Daytoy apangarig insaon ni Hesus kadakwada ngem saanda anawatan no anya kadagiti asinasauna kadakwada. So kadagiti kapsat nga napateg digitoy ngayon tayo sukimaten kadagiti agkakauneg akay papalan na. Haan nga may panggeplaeng iti religion no diket gapu iti nasayaat a panagpamati. Daytoy a kinunana iti Matthew 13 iti 34. Amin digiti insaon ni Hesus kadagiti pangarig kadagiti adu at tao ket saanda a kasao ida no di biig a pangarig. So dayta tinna impalpalawag idi ket haan nga naawatan iti adduma iti ummong iti inna panangyad adal idi napo nga Hesus Kristo. Tadigitoy apalpalimed anay limmeng nga kinunana a mabasa iti Kolosas 1 iti 26. Kahit ko asaawen iti palimed anay limmeng bayat kadagiti gidas kasot atawen ken kadagiti kapututan ngem ita may parangarang kadagiti sasantona. Isu ngano sukimaten tayo digitoy umay digiti santo kada tayo gapu kadagiti kapanpanunutan tayo metlaeng. So dayta tadigitoy nga adda nanipod idi punganay no intayo erugi iti surat ni Moses. Kailangan nga pilyen tayo dagiti banbanag anay spirituan nga po iti tayo paringaw dawat iti Dios Ama no kasano iti panakaawat tayo. Tag digito ngayon na ibagbaga iti Kolosas 2 iti 3. Isu nga nakailimangan kadagiti isu amin agameng iti sirib ken panakambong. Talitoy agameng naitalimeng metlaeng kada tayo kadagiti kapanpanutan tayo dayta agameng uno kinabaknang nga sirib ngagturong iti Dios. So kadagiti kapsatin nakipaabot gapu ti Facebook online Bible study ken ingkay share kadagiti kay papadan na tanapateg digitoy nga intayo iparang iti Dios Ama ama nakabalin. Tadigitoy isu iti asilig tayo iti Dios gapo kinapo nga Hesus Kristo nga isu iti pudno adalan
ket agyamanak iti Diyos Ama, ama nakabalin so amin. Amen.